Слава Тебе. Вонмем. Во дни оны воставши Марьям и дворне священниковы рад Иудов, внидем в дом Захариин, и целова Елисавету. И бысть, яко услыша Елисавет целование Марьино, возыграся младенец во чреве ея, и исполнися Духа Свята Елисавет, и возопи гласом велиим, и рече: Благословенна ты в женах, и благословен плод чрева твоего. Откуда мне сие, да прииде мать Господа моего ко мне? Се бо яко бысть глас целования твоея в уши мои, возыграся младенец радощу ми во чреве моем. И блаженна веровавшая, яко будет в совершении глаголанного ей от Господа. Рече Марьям: Величи душа моя Господа, и возрадовася дух мой о Бозе Спасе моем, яко призре на смирение рабы своея. Се бо отныне блажат мене вси роди, яко сотвори мне величие сильнее, и свято имя Его. Пребысть же Марьям с нею яко три месяцы, и возвратися в дом свой. Слава Тебе, Господи, слава Тебе.